hoki mō te tinana. Ngā mihi mahana ki a tātou katoa i roto, i roto i tēnei ātaahua, te ātaahua o te rori, o te pāhuri, o taku pāhuringa mai ki konei, mai i Motukiore, ātaahua rawa. So tēnei ka mihi atu ki te rā, me te mihi noki ki taku, taku manuhiri i tēnei ata. Ko Pani Hauraki tōna ingoa, Tēnei wā e hiahia ana ahau kia pātai atu ki a koe māu e whāia tīmata to tātou hui i roto anō i te karakia. Āe, tēnā koe Wikitōria. Nā me inoi, nē? I tō tātou kaihanga, inoi ki a koe ki te uru ki roto i tēnei whare. I te whakatika ngā mea katoa. Tukua tō aroha kia pā ki runga i ngā tangata katoa i roto i tēnei whare. I te kaihanga, whakawātea ētahi kino mai i konei, kia pā tō aroha mā runga i a tātou. I inoi tēnei ki a koe i runga i te ingoa o tōu Tamaiti a Ihu Karaiti. Āmene. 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 Tēnā koe, Aunty Pani. Ā, he kōrero taki tēnei, um, i waenganui i a tāu. Engari tēnei wā, māu e, e, e whakamārama, whakamārama atu ki wā tātou kaiwhakarongo, ko wai koe, nō hea koe, ā, ko wai o mātua, o karangatanga i roto i a koe, me era, me era o ngā kōrero. Ai, kia ora Wiki. Nā, ko Whakapiki te maunga. Ko Pikipāria te marae. Nā, ko Pākeretū te wā moe te urupā. Ko Hokianga te moana. Ko Oriwā te pā. Ko Hokianga te awa tapu. Nā ko hau ko Pani Hauraki. I whānau i a au he Smith, he uri nā Rīhari Mete. Tōku pāpā ko Pero Smith. Me tōku māmā ko Alma Cullinan he wahine nō Ireland. Ireland. Nā. Aere, aere ne, ai, ai, aua. aua, kaore au mua, ko Ireland. Nā, i te tuatahi ka, ka whānau au i Rotorua. Nā te mea tōku pāpā i haere ki reira, ki te ngahere, ki te mahi i reira, ki te kimi moni ki te hoko whenua mai i te kāinga kei Hokianga. Nā te roa te wā tā mātou whānau i reira, nāna he tangata tino kaha ki te mahi. I te ao, i te pō, i te ao, i te pō. Tō mātou māmā he wahine tino tautoko, ngākau nui ia mō tō, tō mātou pāpā, ki a mātou hoki ngā tamariki. Nāna i tiaki a mātou, nā tō mātou pāpā haere ia rā ki te, ki te mahi. Na ka tae ki te wā, ka hoki ki Hokianga, nā ka haere i ki tōku māmā. Haere a, a, a dad ki te pātai atu ki a Mister Yarborough, Alf Yarborough, nē? I kī ngā Māori ko ia te pāpā o Hokianga. He Pākehā ia, nāna i tiaki te whenua, nā te mea hokona wētahi o ngā whanaunga a rātou whenua ki Wairaini. I tōku whakaaro, tōku mōhio nāna i hokona. Nā, ka kī ia ki tōku pāpā, oh, ko tēnei wāhi te whenua pai mō te pāmu. Hiahia a Dad ki te hokono te wā ko Gracedale, he, he whenua kei te kāinga. Engari ka kī a, a Mister Yarborough ki a ia, nō Pero, ko te wāhi tika mōu ko Pikipāria. Nā, ka hokona. Nāna i hokona. I, i, um, i noho māua, mātou, kei Motukiore mō te wā i hoki a mātou ki, ki Hokianga. Nā, ka whakawhiti ki. ki Pikipāria. Noho mātou i roto i te golf, golf pavilion. Kei reira, nā tā mātou māmā i whakatika te whare, tō mātou pāpā i, i hanga he, he whare miraka kau. Mm. Nā, mahi mārika, ngā, ngā tungāne, ngā tuakana a dad, nā rātou i mau mai ngā wahie mai te whare o ngā mete kei Motukiore. Ai. Ai. I, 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 i toia mai i ngā hoiho aua wahie i te, i te awa o Hokianga, i te awa o Hokianga, nā, ka kauka ngā, ngā, ngā hōiho i te wai, nā, ka, ki tēnei ta, ki te taha, ki te taha nōta. Marika, ai, ai. marika. Nā, kei Auntie, ko Auntie Fanny he Clydesdales, Clyde, Panti Pani. Ai rā. He Clydesdale, nā nei. Momo hoiho, nē. Ai. Nui, hoiho, nui, hoiho kaha. Ai. Nā rāua i mau ngā, ngā wahea ki te ki mai i, mai i, e hea te ingoa Māori mō te lighthouse? Oa, ko te wāhi rā, ko te whanga rā, ko te Ōkūao, engari horekau au mōhio ana, te lighthouse, te whare mura? Ai, ai, ko taua wāhi te kūao, ai, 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 ko te whare mura? Ai. Pea. Engari he ra, he, he ara tera, he, he whare, he, he beacon kē, he, he lantern, he aha te kupu Māori mō te, ai aua, ka rau tino mōhio. He, he kōrero, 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 same, same. I, you know, i kōrerotia ai mai, he haere ana koutou ki hea, ki, ki te lighthouse, ko taua wāhi mōhio Ai rā, nei, ko te lighthouse. Nā, ka whakawhiti te wāhia ki reira, nā, ka tō ki Pīpāria. Nā Dad me Mummy i hangaia he whare mō mātou. I te, kia tīnihia te āhua o te pavilion. Ai. Ko te whare i āianei i kī, ko te little house, nē? Tō mātou little house. Kai hea tērā whare iti? I te taha. E tū tonu ana? Ai, ai, ai. He tangata e noho ana i reira. Ai. Ai. A mātou, he, he āhuatanga o mātou, uh, piki, uh, uh, koutou, ne, mai i Motukiore, i whakawhiti mai ia, ia wiki ki te āwhina a Dad. Ne, mahi tahi, nā te mea ko Dad te teina, ne, Uncle Jack te tuakana. Nāna i, i āwhina tana, tana teina ki te, oh, ki te tō ngā, ngā kākano i runga i te whenua, nē, a mātou katoa he pīkau. Ai rā. He pīkau. Haere, manure, nē, he kupu Māori mō te manure? Tērā, tērā momo mai, ruirui. Ko ruirui, nē. Ruirui, ruirui, engari e kore au. He te kupu, te kupu mahi ko te ruirui, engari he te kupu ingoa mō te manure. Ai, he pēke, nē. Te, o te tiko kau. No, Aua. no he, he manure tika. Ōrite ki, he, ko te āhua paura paura. Ai rā. Nē? Limestone, eh? Oh, haua. He lime? Haua. Tamariki tonu ana. A mātou katoa, mātou katoa i mau pēke kia whakakī e, e Daddy mā i te manure, i te, i te top, nā, mātou ngā top dressers. Ka umama haere, ka, ka ruirui haere ngā paura paura. Te paura paura. Pai ki au tērā te ingoa, kupu hou, paura paura. Ai, ka ruirui nā. Tātou katoa, Sunny mā, Bill mā, Tay mā, rātou, tātou. Oh. A mami e noho i te kāinga, and auntie nā rāua i whakatika kai. So, he, he āhuatanga i roto i a koutou ngā whānau, nē, kia ah. haere ki te awhi, awhi, te tai ki te tawhi. Ai. Mehemea he kaupapa, o hanga whare he kaupapa, aha, aha, ko he aha te kaupapa, o haere koe ki te, ki te tautoko, nē. Ai, ai, e, nā, he whānau kotahi, nē. Ai rā. He whānau kotahi. He rai wehe. Āe. So ahakoa ka noho tētahi wāhanga o te whānau ki tētahi taha o te awa, ka noho whānau kotahi tonu. Āe, āe. Me wā rātou whakawhitinga, nē, he, cause horekau rori i aua taima rā, nē? No, horekau he rori. Nā, haere mā runga i te poti. Nē, te pai a, a Dad ki te hoe, nāna he whai kaha taua tangata ki te hoe, hoe te poti. Engari, mātou katoa i mōhio me pēhea ki te hoe waka. Ki te hoe ngā poti. Ai, ai. I, i ako i te pēpi tonu, mōhio ki te tutu i ngā hoe, nā. nā ai rā, mahara au i te wā, i te wā i tamai, tamaiti, tamariki au. Ai, ko tērā wā mātou mahi, you know, haere ki te tikina te poti, ka noho te poti ki runga i te, ki runga i te pari, ne? Ai. Tō, tō te poti. Ai. And oh, te, ki, ki ana te, te, te paru. Oh, ai, and... No, i whakaaro i au i au taua wā, horekau, oh, horekau he ture, horekau he kaitāhae. Ai. Nā te mea ka waiho ngā poti i runga i te one paru, waiho ah. me ngā... Me ngā me kupenga, me ngā oars, hea te kupu mō oars? He me, hoe. Me ngā hoe. Hoe. Ngā hoe, ngā Rolex, ngā mea katoa. Ka, mena ka hihia ki te haere ki te hia o tari atu ki tētahi poti nā ka haere, a te wā ka mutu, kia hakamā te poti, nā whakahokia ki te wā tika, Ai. waiho. Ai, Horekau. Pēnā, pēnā. Horekau. Pērā i a mātou o te Perunui. Ai, wa nā. Ai, and ko ngā wāpu, ko ngā wāpu o ngā whānau, you know, um, ka, kei te, kei te pari, kei, te, kei ngā pari, and i mohena koe, oh, ai, ko tērā te, te wāpu o Rossiter's, ko tērā te wāpu o Dan Rutten e mau, aharaini, ahara, a koro, koro Solomon o ngā, ko ngā Taylors ki ko. Ai, but i taua taima tonu, you know, Ai. tino, Tino maha ngā tangata. Ai, ai. Engari kore tāhae. Mm. Kore. E kore wētahi tangata i amuamu mō ngā mea i, ai. i ngaro. E kore. I think nā te mea ko mataku, nē. Ai, and uh, tēnā pē mō te whānau katoa. Ai. Ai, mō te whānau katoa. Ahako mō, mō tērā o ngā matua nahe Ko mōhio tātou, nē. Ai, ni Ko wai ka hihia kia, mm. kia tāhei i a tātou anō. Ai. I āta whakarongo ai mātou ki ngā, ki ngā mātua, nē. Rātou katoa, āko no tēhea taha. Mena ko Uncle Jack, ko, ko Tommy. Ko tahi kupu, nē. Oh, ai. And sometimes hore kau kupu. ma, ma, mai te tirohanga ngā karu o ko mōhio. ai, Uncle Tommy Matthews, you know, te, ko ia. Ai, rātou katoa. Ai, kia ora. I ngā, tēnei rā ka mahi tonu? Kia, kia ha, pēhea ō whakaaro mō tērā? Wētahi i kite au i a, i, i kite au i a mea, i ang Tīpene, nāna i haere, engari i hara he mea hoi, he, he, he puti, he puti, he aha, e outboard i aia nei. Ai, mm. oh, haere mai au i runga i taku waka. Ai. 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 Haere mai koutou ki runga i o koutou waka motokā. A tika e me ngā poti flash i āianei. Engari hiahia au ki te haere mā runga i te poti. Engari i tērā tau i haere au nā ka ka haere ki te, ki te mea te poti, ki te toi te poti ki roto i te wai nā ka hiahia au ki te, ki te, ki te push the, te poti i te wai nā ka peke ki runga, hau e ka, ka hinga au ki roto i te tai. Nē rā? Āe. Āe. Nā taku kore kaha, nē? Ai. Kore kaha ki te... Tēnā pē me te, hea te kupu, me te balance, me, me te... No pai te, pai, no te kaha. Te kaha ne kia, kia, hea te kupu mo te push, te pai, push. Pei, pei. Ai, ki te pei, pei te waka, ki te pei mai i te, i uta ki te wai. Nā ka pei marika, nā ka hiahia au ki te peke ki runga i te poti, no, kore kaha ki te mahi pēnā, ko, nā te mea ka hiahia ki te, kia mau, tika ki te mau te, te, te poti, nā ka, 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 kia ka whai te kaha i ō ringaringa ki te, Ai. ki te uru ki roto. Nā, e kore he kaha ka, ka hinga ki roto i te wai. nā, nā, mai i taua wā, tino āhua mataku au ki te haere ko Haunahehe. Ki te wai. Tēnā pē pai tērā whaea. Ai. Ai, hoa. I, nā, i ngā tau i ma, pahure, Nā. nā, ko haere au ko Haunahe. Nā, haere, mena ka hihi au ki te hī, nā, ka haere au, ka tari te, te poti. Ai. Nā, ka haere. Iaianei, ka tirohia i au ki te, ki, ki te wai pēnei i tēnei rā, te ataahua, e karanga ana te wai, haere mai, haere mai ki te hī. Oh, mataku ia. Ai, kōrero mai, kōrero mai mō o um, tiro, tirohanga i te ata nei tō haerenga mai ki konei, te papai o te, oh. o te haere mai, nē? Ai, te atāhu, te, ma, te mea he mahana, Ai. E kore makariri, mahana e whiti ana te rā, oh, e pikopiko ana te wai o Hokianga, na te rā e, e whiti ana ki, ki raro, nā, pikopiko ana, oh, te atāhua. Ka whakaaro au, oh, e wiki, pai ki te noho i te kāinga. Ai, tēnā koe, tēnā, ngā mihi atu ka haere tonu mai. Ka haere tonu mai e te whaea. E te whaea, e hihi ana hau ki te whakarongo ki a koe, uh, ētahi o ngā, ētahi o maumaharatanga mō te ako o te reo. Ai. I te kāinga, e mōhio ana ahau he kaiako koe, Ai. ā, mō ngā tau tino maha. So, ai no, just me kōrero tāua mō aua āhuatanga o te reo, o te reo takiwā, te reo mita. Ai. I te wā e whakatupu ana i au, i rongo au ki ngā hunga i te kāinga e kōrero ana. Ngāwari te reo Wiki, ngāwari. Mena, mena ka rikarika aunty, aunty Pani ki a au, nā te mea ko hau he tutu, nāna i kohete, nē, e, kaua e mahi pēnā, oh, ki āta whakarongo. Nā te mea he wahine tika ia, tika. Nā, mena, Mēnā, i te nuinga o te wā nāna i kōrero Pākehā nā te mea te tini o ngā Pākehā. Engari ki a au, ko he te ia ki a au i te reo Māori, nā ka rongo, ka rongo. Haere mā runga i te poti i tō, i tō nanny, Auntie Maud. Nāna i patoto i te taha o tana poti i mua i te haerenga mā runga i te wai. Patoto i karakia. Mm. Ia wā, e kore ia i, i, i haere i runga i te poti mena kore patoto. Ai, patoto ai. Ai, ka karakiangia. Mena ka mutu te karakia nā ka haere. Nā i rongo au ki a rātou e, e, ngāwari ki te, ki te mārama te reo. Mārama. Nā, ka, ko rerekē a, a mātou ngā tamariki hāwhe Pākehā, hāwhe Māori. Nā, pēnei ki tēnei nei. I rongo te pai o te kai, nē? E beauty te kākaro o te kai, nē? Beauty. I kimi ngā kupu Pākehā. Waenganui. O ka heke iho mai ki a tāu e whai. Whai pera. Te kupu mo tēnā. Ai, beauty te, beauty te kakaro te kai. So, nā, e kore au i mōhio i tīmata te kōrero mai i kō, he, ka, e, e kore au i mōhio tēnā, nā, ka tīmata te kōrero, tīmata te kōrero. Oh, Nā. ai, ko ngā kupu iti, ai. A, e kore au i mōhio he aha ngā ma kō, he, nā, ka haere au ki, ki te kura o Auckland Grammar, Auckland, nā tōku kura kaiako Māori tuatahi, ko Hone Waititi. Nā, he tangata rongonui a Hone Waititi. Nāna i kī, ko wai koe e mingaminga. Ko wai koe? Nē, nā te horo o te, o te reo i te kāinga, ko wai, ko wai, ko wai koe? Ai, wai koe. Ko wai koe? Ko wai koe? Ene kore, o, o. Ka whakaaro au ki ana, ho. Nā, ki mai a Dad i mua i taku haerenga atu i te kāinga, e, kia tūpato Bunny, ko ngā hunga o, o wētahi rāt, o wētahi atu o, o te motu i, Ka try rātou ki te whakaako ki a koe tō rātou ake reo. E kore au i hihia mōu ki te ako mai i a rātou. Wow. Ko wai au ki te kī ki a John, John Waititi, my dad don't like you. Nā, so ka, ai, ka noho wahangu nei. Noho wahangu nā, te. E, Ko wai koe? Pātaingia ki a au. Pani. Ko wai koe? Pani. Ok, e te ko pani? Ka whakaro, ha, he... Tangata turi tēnei. I whakahokia i au tana pātai. Nā, ta, i rongo au ki wētahi atu o ngā tamariki, ngā kōtiro, ne. Ko wai koe e, e Hene? Oh, ko Wikitoria ahau. Oh, nā, ko pēnā. Nā, ko koe. Ko wai koe? Pani. Nā, āta whakarongo ki, ki tō hoa. Ko wai koe? Ko Wikitoria. ah, ka taka te kapa. Ah, ko wai koe? Oh, ko Pani ahau. E, te roe, whakaaro taua tangata. E, kuare tēnei kōtiro. Pani, nō hea koe? Coke. Na, te reo o te kāinga, nē? Ai. Mohi koe kei a Coke kei wiki. Ai Mohi rā. koe. Ai. Coke. Ai. Nō hea koe? Coke. Ehara, Coke. Coke. Te, te kuare o tēnei tangata. A kore pai ki au tēnei rōpū ako Māori. I don't like this class. Ai, Nā, ka kia ora. kohete ia. Ehara Coke, pani. Kohu, kohu. Nā, ka tīmata au ki te tangi. Ā, ka hiahia au ki te hoki ki te kāinga, e kore au ki te noho i konei. I want my dad. Nā, nā, boy, oh boy. Nā, ka, ka, ka tangi, tangi mārika. Shh, shh. Trying to shut, up, shut, shut me up. Nā te mea, e kore au, e kore au i mōhio he hā taku hē. Ai. E kore. So, nā, i noho ina ka, ka wehe atu a, a John Waititi ki tētahi te wā ka tae mai he, he wahine, a Pare Hopa. Ai. Nō, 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 ko wareware he nō hia. Nō Waikato? Ai, Ai, ko ngā... Pai a Pare, Pare. Ah. He, he wahine, wahine hūmārie, Ai. ngāwari, pai. Ai. Nā, ka rongo, ka rongo au ki a rātou, a kore au pai te reo Māori. Tēnā pēnā, nā tērā o ngā wheako, ai! Ka whakaaro au, oh boy, ani ko, ko he au. Ina hoki koe ki te kānga, ko rātou koe ki tō pāpā. Ai, ai. Sira, kaua koe e ako mai i rātou. Kaua. No, pai te, okay. Nā. Nā, ko tērā te tīmatatanga o te, te akonga, nā, i hoki mai ki te kāinga, nā, ka whiwhi e au he, he tūranga kei um, Waimana, te tūranga kaiako tuatahi kei Waimana. Ki Tūhoe rā? Āe. Āe. Nā, ka tae mai a Daddy anō. Ko wai i kī, E haere ana koe ki Waimana, Bunny? I said, oh, nā, nā ngā, nā ngā kaitiaki o te kāreti, Dad. Ehara koe e haere ana ki Tūhoe. Ehara. Horekau. Nō. Nā, haere ia ki te Department of Education kei Ākarana, ka uru ki roto i te tari, hihi au ki te, ki, ki te, ki te kite te uh, kaiwhakahaere, I want to see the manager of this. Nā, ka uru a dad. Nā, mōhio ia a daddy. Nā te mea ka mōhio, ka mahi dad ki reira, nē, i waenganui a rātou, kei te uru, mm, mm. uru. Mōhio ia, oh, kia ora Pero. Si reha, i haere mai au ki te kōrero ki a koe, e kore taku kōtiro e haere ana ki Waimana. E kore. He said, oh. Engari, ko tōna, tōna mahi tuatahi, mo te mahi kai, koe, ai, hoki mai ia ki Kohukohu. Māku i tiaki ia. Said, e Pero, ko Kohukohu he kura tino iti. Said, ah, well, mena kore tae tēnā mōna ki te hoki mai ki te kāinga, noho i te kāinga miraka kau. Na, ka whiwhi au te tūranga kei Kohukohu. Ai, marika. Ai. Na, ko te, na te, na te, na te manaakitanga o tōku pāpā haere ki Tāmaki, tohutohungia ki te Pākehā, e kore i... Uh, tēnā pē ki au nei, um, horekau au ia e hiahia ana mōu kia taka anō i te hakamā pea. Ei. Ai. I te hakamā pā o tō reo o te kāinga. E aua, just ki roto, ki roto aku, ma, pohewa. Yeah. You, you, you know,. E mōhio ai tā rātou a Dad mā, tō rātou mana, nē, e nō, mōhio ai. Mōhio, mōhio ai te katoa tō rātou mana. Nā, e kore, e, he, he mea, mm. he mea... Nā, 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 tō rātou reo, tō rātou mana, nē? Ai, ko, ko rerekē, nē? Ai. Horekau he, he wāhi pai tēnei ki te kōrero mō taua āhuaranga. Ai rā. Ai. Mena pai ki te Ai. kāinga ka hoki. Ai. Kōrero ana mō tēnā. So ka hoki au ki me mai, ko me mai taku māmā. Those are the tupuna's ways. Ai. Ka nui tēnā. Ai. Ai, kore, no, kore, kore haere ki reira. So kore au i haere ki, ki Waimana. Ai. Hoki so, ki te kāinga. Um, I tupu koe, i tupu koe, i kura koe i, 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 i Tāmaki, hoki mai koe ki te kāinga, nō nahea ka whiwhi koe he mahi ki roto i te kāreti o Mangonui-a-Wai? Ah, kia ora, well, mahi, mahi au ki te kura tuatahi o Kohukohu. Ah, waimārie au ki te mahi ki reira. Nā ngā tamariki ngā uri rangatira. Why? Te pai. Nē, e kore au i koheti ki a rātou, nā te mea kia, kia noho, kia, kia noho ka hihi ki te ako. Nā, ko ētahi, ko Richard, nē, mōhio ah. Richard, Denise, Ngā, oh, te pai o ngā, o ngā pēpi i roto o te kāinga rā. Ah, i rongo, hihi ki te ako, Pākehā Māori. Nā, ka whakaaro i au, ah, well, māku i whakaako wiki ēnei tamariki te karakia o te ariki. Poi taku kūare. Nā, ka tuhia i au, nā te mea he mihinare, nē? Ai. Tuhia i au te, te, te karakia mō te ariki. Ka, nā, ka e tō iri mātou, ā, e tō mātou matua i te rangi. Ka iri te, te mea, ngā pātū, te mea mā runga i te pātū, nā, ia ata, ia ahiahi mo te kura, na ka, pa, ka karakia ngā, ai ngā tamariki. Nā, i rongo ai rātou i a au e, e, e whāki ana ngā kupu o te karakia. Nā, ka copy ai rātou i a au. Nē. Nā, i, kei a rātou te mita o te reo o te kāinga, nā te mea i rongo ki a au, nā ka, ka copy. Nā, ka, engari, Tōku rūma ako, te rūma um, tika mō te hāhi Kātōrika, for, um, what do you call those, religious instruction. Ai rā. Nē, so, haere mai ngā mihinara, ka haere rātou ki te, ki te, te rūma mō ngā tuakana. Ko te hāhi Kātōrika haere mai ki tōku rūma. Ko ngā wētahi atu mō ngā pēpi ki ngā, te, te kura, te wāhi mō ngā pēpi, nē. Na ka taea Father Hazelset. Ki mai ia, Bunny, who told you to teach that prayer? I said, oh, Father Hazelset, it's the Lord's Prayer. Na ko rerekē te ngā kupu o te... Ai, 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 mahara te e, e kore au i mōhio ko rerekē te kupu o te hāhi Kātorika ki te hāhi Mininara. You did not go to St. John's Theological College. You stop doing that. You take that off. So I had to take down the Lord's Prayer. Engari, i ako, i mōhio ngā tamariki i roto i tōku rōpū, ngā kupu, hei aha ngā kupu e iri ana mā runga i te pātū. Pa, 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 poor Father Hazel said. So, nā, i, i, i titiro ki a rātou nā ka hiahia ki te ako i te reo. Hiahia ai rātou ki te ako i te reo. Ahakoa nō, nō hea? Ā, a, a, ia, āe, so māku i, māku i whakaako ki a rātou ngā mea ngāwari, nē. Kia ora, pēhea ana koe? e pēhea ana koe? Kai te pēhea koe, āe. Pēhea ana? So nā, pātaingia ngā tamariki pēnā ana. Te kāinga, te reo o te kāinga, nē? So, mai e whakaako i au ki a rātou ngā waiata, wētahi o ngā waiata, ngā poi, ngā mahi rākau, ngā mea pērā. Nui, nui rawa. Nui rawa ngā ngākau ngā tamariki, tō rātou hē ki te ako ngā mea Māori. Mai i a au. Ke turituri ai mātou, te ai pai, mena ka mōhio ai tātou ngā kupu Pākehā kia whakatika ai ki te whaka, whakatakoto ngā kupu Pākehā, pai tēnā. Nā, me mahi ai tā mātou mahi, whatever, poi mahi, whatever. Te tini me Dixie mai i ngā tops. Ai, tops, ai. Mahi, mahi tops mō ngā tamariki. Lot of fun. Ngā kēmu noki e. Ai, ai. Ngā kēmu, ngā panga. Ai. Ai, you know, kia whakaaweawe te, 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 te roro, te, te hinengaro, ne, kia whakaaraara. Ai, ne, haere mai ana wētahi o ngā... I reira, ka, i reira i puta mai te mita. Ai, ai. I haere mai wētahi o ngā tamariki nga mau ngā waiata, ngā waiata o te kāinga. So nā, nā mātou i mahi tēnā, ne, te, he, he, he rōpū Māori, he rōpū kapa haka. e nā ngā, nā ngā, ngā iwi o te kāinga, Tina Jones, nāna i, i maumahara kei tōna kāpata ngā piupiu mō i, i ngā rā i pahore ko ngā piupiu mai i te Kohukohu Youth Club, nā ko homai ki aua mea ki, a, ki ahau. Oh, taere mai ngā tamariki nei i ngā piupiu, ngā pari, ka, ka, ka whakatika ai rātou, ngā mea rātou, oh, nā. Champion, eh? Ah, so me haere ki te, ki te horo nui o, o Kohukohu, the Kohukohu Town Hall, and we put on a concert. A mātou tamariki, oh, te pai, te pai o, o ngā pēpi. And the, you know, te harikoa ngā mātua ki te rongo ki tō rātou ake tamariki e mahi pēnā ana. Ai. Harikoa ana. Ki pai, ki pai i te, i te mana, nē. Ai, ki te, ki I rongo atu au ki a koe te whāia koro ana mō tērā, mō te wairua, nē, te Ai. wairua pai. Ai. Te wairua pai, te wairua awhi. Ai. I roto i aua momo mahi, nē. Ai. Ai. O ngā mātua ki ngā tamariki. Nā, i reira, mm. nā, i reira, nā, wētahi taima ka, ka huihoi ai mātou ngā kura iti o Hokianga, nē, mātou ko Motutī, ko Motutī, Ai. ko Panguru, Panguru, a, horekau Panguru he, he, he kura nui o taua wā, ko Tūtekehua, ngā kura oh, pēnā. Oh, tēnā koe. So nā, ka huihui, nā, ka waiata ngā waiata Māori. Nā, ko Alan Kārena, oh, he ah, tino whai. toa oh, ia. I haramai ia ki konei, te pai e tau ana o mea tana ukurere. Ai, well, well, nāna, nāna i haere mai. Ngā hoa o mama. Ngā hoa o mam. Ai, tika tēnā, nā. Nā, ko Alan i, i mau ana tana rōpū o, o te pai hoki o ngā kupu o ngā waiata o aua, aua tamariki ka whakaaro au ki a au anō. E, Ahakoa tō koutou pai, te pai o mātou tamariki hoki. Nā, ka whakaako ki a rātou, Sing a song a sixpence and a pocket full of rhyme, me ngā waiata ā-ringa. Nā, ka hariko ngā tamariki, and Alan said, ki mai Alan said, boy, tō nana ki all right, bunny, sing a song a sixpence. Nā, ngā waiata ngā tamariki, ngā sixpence. Nō mai i reira, nā rātou i kī, oh, nā, ko, ko neke atu koe mai i te kura kohukohu ki Manganuiowai, hei, hei, uh, hei kaiako Māori. Wē. Nē, hea te tau, hea te tau o tērā? Oh, heck. Well, e hia o tau i taua Must be 20 something then. Mm, 20 something. Okay. So ka haere koe, i haere koe ki reira? Ai, haere au ki reira, nā, ko te, rōp, ko te pukapuka i hōmaitia te kura o Manganui o Waikia, kia Broadwood Area School to me, was Te Rangatahi One, ah, John Waititi. Mahara. Mahara au ki Te Rangatahi One, me Te Rangatahi Tūrua. Ka titiro au ki te pukapuka, ka whakaaro, John Waititi. Ai, marika. Oh, okay, mahara. So, nā, i te wā i, i, i haere au ki te kura, i haere au mā runga i te pahi. Nā, ka tae ki te kura, ka tatari ki waho tētahi kaumātua nō Pawarenga, nō Te Uri o Tai. Tati ai i, i te wā tamariki ana i au, i haere au hei, hei tutu i roto i tona traka krīmi, to take a for a we ne, horekau he motokā. So to have a ride on a truck was a big deal. And I went with Kaia just to the next cream stand, but I had a ride on a truck and then run home again. So nāna i, i tatari mōku i te wā i haere au e kaiako Māori mō, mō Mount Broadwood Area School. I kī mai ki au, e Bunny, kaua i koe i, i whakaako te reo mai i tētahi atu wāhi. Oh, well, goodness me. Ne, e, e kore au e, he wahine tino mōhio, engari i mau e i a au ngā kupu ngāwari o te kāinga. Nā, ka uru ki roto i, i te kura rā, nā, ka tirohia au ki ngā kupu a John Waititi, oh my goodness gracious, ko all these, ngā mea pērā, maroke haere wēnei mea. Kei te, kei te, kei te, ai. Ai, ai, marika. So, Ka, ka rapu i a au ētahi atu pukapuka, nā, i, i whiwhi au mai tētahi mai i Hato Pētera, Modern Māori One, nā Pa Biggs. Ryan. Oh, okay. Pa Ryan, oh, te reo o te kāinga. Nā wari, nā wari mārika. Nā, ka huri au ki te whakaako taua reo ki ngā tamariki o Te Uri o Tai, te nuinga o ngā tamariki i roto i tōku rōpū ako ko Te Uri o Tai. Nā, i te wā i haere au ki reira, nā, ka neke mai a, a Kohukohu. Kohukohu te huhua nekeneke mai ki tōku, tōku rōpū ako Ai, ka tū he, he kura area school, isn't it? Ai, ai. Oi, he kura takiwa. Ai. So, haere mai rātou, and ko Kiki. A tōku hiahia mō rātou ki te I pai ki ahau, he kaiako mena, ahako he aha, he aha te kaupapa ako kia tae ki te, ki te taumata o te mōhioranga. Oh, I whakaako au pēnā ai. mai i tō, tō, tō karani pāpā, Uncle Jack. So i whakaako au ki a rātou pēnā nā. And hiahia au ki te mōhio me pēhea. Nā, ka haere au ki wētahi o ngā kaiako tino matatau, Noho au ki tō rātou taha mō te rā. Haere au ki wētahi o ngā, ngā hunga matatau ka patapata. Māku i patapata. Me pēhea koe i mahi pēnā? Me pēhea? Me pēhea? How, how do I get ai, these ai, tamariki? Ai. From this basic learning level. Kia piki. Ai, to the best that there is. Oh well, ka whakaako rātou. And I learnt for myself. I learnt for myself how, how we're going to get there. So I, I gave, I hoatu ki a rātou he, he tauira, he tauira kōrero. Ko tēnei Kōrero pēnei ana, ā, te pai, he pai tēnā, engari mena me kōrero pēnei ana, kia pai rawa ki tēnā. Mena kōrero pēnā ana, oh, he tino toa. Nā, tae ki te mea tino pai rawa atu. Nā, i kite i au ki ngā tamariki, haere ki te, e mahi ai rātou tō rātou mahi, kōrero ai rātou tō rātou kōrero, i tirohia ki ngā, ki ngā tohu, ki ngā tohu i tuhia i au mō te pai, mō te āhua pai, mō te... Āe rā, ne? āe rā. Ka piki ai tō rātou ake reo mai i a rātou anake, i, i, i whakakaha ai rātou ki te mahi ngā mahi. Āe, he toa. Āe. Pērā i te NCA, you know, te Āe. achieve, not achieve, Āe. ērā mea, ērā Āe. momo whiwhinga, uh, kaiaka, kairangi, ērā mea. Āe. Ka hoatu, ka hoatu i tō akonga, ki tō akonga, he tauira, nē? Āe. He tauira, Āe. ko ngā, āe, ko ngā mea mat. Kia ora, oh, Āe. rawe. So, ko tēnā, he mea, mea ngāwari, Nei, i, i a ia nei, nā, ko hō au ki ngā kōrero kei te aha raini. Ko rerekē tēnā. Ko rerekē ki ahau. E hore kau he wahine te matatau ki te reo Māori, engari he wahine pai ki te, ki te kōrero i tō mātou ake reo i te kāinga. Āe. Āe, ko ahau pērā nei e whaea, you know, uh, i roto i tōku ake um, huarahi te ako i te reo, ka haere atu ka tutu, he rawake, he tutu ki ngā. ki ngā me rerekē o, you know, ki runga rā, o ngā Ngāti Porou, uh, Waikato, um, yeah. And horekau, ten, horekau hakahāwea atu ki a rātou, engari, mōku ake kia hoki mai ki te kāinga ki te rongo, Ai. te rongo, Nea, te kata, te, te kata, te kōhete, te waiata, te pouri. Nā, so, ki ērā o ngā āhuatanga Ai. o te ngākau, nē. Ai, i rongo, nē. And mā te ngākau ka mōhio. Ai, i rongo, i rongo. Nā ka, i te wā i, i uru au hei mema o te reo o Tai Tokerau, Kī mai a Andy, e, e Pani, me uru koe, e. You know, ko wai au ki te uru ki roto i taua rōpū e Andy. And he said, uh, mai, haere mai, well, Auntie, Auntie Kathy wahine, ah, he, ana hira and Auntie Kath ki te tiaki ai mātou. Tō rātou ingoa mō mātou he Go-Go Girls. Ka pai. Oh, e nāna, nāna i whaka, i, i, i whakakaha ai mātou. Me, ko, nā te mea ko hau i tahi taima, ka, hi, ka hoha i au ki wētahi atu tangata, nā, ka rere te reo. Horekau i, i wareware e au mō tōku, mō tōku whakamā, nā te mea pāna te riri, nē, ka rere te reo. Nā Andy, oh, nāna i, nāna i set up, i, he, he set this, he kī, kī wētahi kōrero kino, hē, kore au i whakaae i roto i te whare kei, uh, kei tana kāinga. Wai te ingoa te... Kauri. Kauri. Kauri, ai, wai, no, wai te ingoa... Waimate North. Wai te ingoa te marae i reira? Ah, rangi Tauhara. Rangi Tauwhara? ai. Ai. Ai, Tauwhara, Tauwhara, Tauwhara te marae, ai. ai. E rangi āwhiowhio te ingoa te... Te, te whare tupuna, ah. tika ana koe, auntie. Ori reira, nāna e kore ana tēnei kore, e, Andy, no ko he. Whakaaro au ki au. Kore mai, whaka, whakaaro. Ara mai au ana kōrero. Nā, nā, wētahi kōrero mai i te tāhuhu, nē? Te tāhuhu kōrero, kōrero, kōrero rerekē ana mō mātou o Te Tai Tokerau ki te mahi pēnei me pēnā. E, Andy, ko, kore, ehara koe he tangata pēnei ana, ki te kōrero pēnei ana, nā ka noho au, noho wahangū au, nā ka whakaaro, oh, ko hē, nā tino hē. Nā ka haere huri i rauna e ia i te whare, a Wikitoria, kōrero mai, nā, nā, kōrero, nā, me, wētahi atu kōrero, Bunny, ko koe, kōrero mai. Tere, kore au i whakaae ki a koe, tō hē. Wow, haere tonu i au, nā te mea ka runga i au i taku hoiho, nē? nā te mutunga tata ko tangi au nā taku riri ki a Andy and he said, ah, e tatiri ana ki te whakarongo ki a koe te kōrero ana i te reo. I mōhio i mātou, i whakaaro ai mātou, e kore koe i mōhio ki te kōrero Māori. Nā te mea ka noho wahangū e koe mō te nuinga o te wā, engari ka pāna te riri, ā, ka rere te reo. Nā, ka nui tēnā. Āe, you know, ka whakamā, nā, e kore au i mōhio. Kei he te wāhi tika me te kō, me te e, me te te, ah. So I had to go back and learn all that again, Wiki. for the benefit of my students so that they would not be disadvantaged like I had been disadvantaged in the world of the academic. Ai, ai mahara au i te wā i, i, i ako au, ko tera te take i hoki au. Ai. Ai. Kia mōhio, kia haka mōhio ki au anō. Ai. Me he pēhe te whakaako atu. Ai. Nā te mea ko, ko ngā, ngā whai, ngā, ngā mātua me ngā whai wētai o rātou e mate, e mate, they were dying, eh? Ai. They weren't there anymore. So, mm, so he mea rerekē. I had to, I had to learn. Nā, haere mai Uncle Mac Piripi, oh, tangata pai Uncle Mac. Awhi, awhi, ahakoa he aha ko awhi, Pāhinare, he nāna tētahi atu tangata uh, manaaki e au. patapata i au, ko ia ngā pātai tino. Sure, marika, yes. Tae mai ki tēnei rangi, ka haramai koe i roto i te reo takiwā o Tautoko. Ai. Ai. Mō te kaupapa tonu, ne? Ai, i, i maumahara i au i te wā i tīmata tēnei mea, tēnei, he wawata i taua rā. Na haere mai a Aunty Raiha, Cyril mā, ki te Herald Office kei Kohukohu. Ina mohi a koe. Ai, the Herald Office. Ai, i reira. Tērā wāhi whare, tino, tino pīwari, tino kit. So nā, me uru ai mātou i reira, e, Pani, me haere koe hei kaikōrero mō te, mō te tautoko. No, ehara, ehara i au he mea tika mō tēnā. Mā koutou i mahi. Kei a koutou te reo. He aha te, he aha te rerekē o koutou? Mahia te mahi. Mahia. So, nā, tīmata. Ai. Tīmata. Ai, Ai. Nā, nā, ni roto i ngā taka hurihuritanga o te wā, you know, o ngā tau, uh, o ngā tau pahure nei, ai, me te tini tini o ngā whakawhanaketanga, o ngā, yeah, ngā mea rerekētanga. Ai. So, Ai. tae mai tēnei tau i te, ki tēnei rautau o te 2000, Ai. 2000 mā 20, ne? Ai. The 2020s. Ana he rerekē anō, sa me pēhea tātou, well, ka haere tonu. Ai. Ka haere tonu, uh, ka kōrero tonu, uh, Wētahi whakaaro he o hanga hē ana, o hanga tika ana, e pai tonu, ka kōrero tonu. Ai. Ko tēnei ko te reo takiwā, nē. Ai. Iaianei ka kōrero taku mōhioranga mō te, mō te pā o Oriwa, nē? Ai. Taua ingoa, te ingoa tawhito, mai rānō, ko Oriwa te ingoa o te wāhi. I, i ako i au, mai ngā tuhinga o Rīhari, nē, Rīhari Mete, Ai, nāna i tuhituhi ngā kōrero mō tōna tūpuna Tohu Kākahi. Nā Tohu Kākahi whawhi, whawhai ana ki a rātou e ngā Pākehā haere mai ana ki te, ki te motu o Muhuhiti. Motiti. Ai. I haere mai rātou. Tērā awa iti nē. Ai, ai, tērā o. Hei tō kāinga rā. Tērā motu. Motu i waenganui i, i te mea, i te wahapū. Nā, kei reira i ngā rā i pahure he, he wāhi, he mea, he whenua nui, nā te mea kei reira ngā, ngā toa, ngā whare, ngā mea pērā. kei roto i Mohoiti. Engari ka tae mai ngā Pākehā, nā ko rātou, kei reira tō rātou toa, tō rātou wāhi noho. Engari ko taua wāhi te wā o Te Ihutai. Nā ko Tohu Kākahi te, te rangatira o, o, o taua wāhi. Nā, e kore ngā Pākehā i rongo ki a Tohu Kākahi. Ā, i roto i tō rātou puka, puka tonu ngā kōrero takahi mm. mōna. Takahi mārika mōna. Nā, ka rikarika a, a, a Tohu Kākahi. Ehara ia he tangata kūare. Ehara ia he tangata, he tangata kore mōhio, mōhio. Engari wana kōtiro i moe ki ngā Pākehā nē, tētahi ki a Captain David Clarke, tētahi atu ki a Doctor Ross Smythe. I haere mai ai rātou mā runga i ngā tima. Engari ngā, ko ngā, ko ngā, ehara ini, koe te ingoa, ko ngā kaiārahi o ngā Pākehā o taua rā, hiahia ki te takahi te mana o te iwi Māori. tō rātou tino hiahia ki te takahi. Nā ka whakaaro a, i, i uru mai a rātou tētahi waka i mau ngā, ngā cannons. Ai, ai. Nē, kia, kia tae ki, kia tae ki roto i te wahapū Nā, ka whakaaro a, a mea, a Tohu Kākahi, nāna i, i whakapātia kia hangaia he pā ki runga i Oriwa. Nā, he wāhi pai, he, he wāhi strategic tēnā. Ai rā, ai rā. Ki te whawhai ngā Pākehā. So nāna i, i karanga atu ia ki a Hōne Heke, nā te mea ko Hōne Heke he, he. Tamariki to, ki a ia, a Tohu Kākahi, ko kaumātua haere a Tohu Kākahi. Engari kei a, te, kei a ia i kī a Rīhari, tōna roro he, he strategist, eh? Ai rā, he kai nuka, wētahi o ngā kupu i rongo ai au. Nāna i haere ki te, ki te mahi i te taha o ngā, o ngā kaitoa, ngā toa, ki te whakatakoto whakaaro, the strategies, me pēhea ki te mahi. So, kia maumahara tēnā, ki a mātou taua, taua taonga i tuku iho mai. So, nā, ka whakapātia e Tohu Kākahi a Ōriwa. Nā, pai. Nā, i reira i au e noho ana i tēnei wā. Ka rawe, aunty. Ka rawe. I, kō, i, i kōrerotia, oh, e kore koe ki te noho i reira, kore wētahi tangata tauhou, you can't live there. He ai, he ai. Oh, he mea tapu, he mea pērā, he mea pērā. O, nē rā. Se tohu kākahi he tūpuna tōku. He tūpuna, ko ahau te uri. Pai ki a au ki te noho i runga i tēnei pā. E wiki wētahi atu e kore rātou e kore rātou i noho i reira, e kore rātou i moe i reira, nā te mea, ko mataku. Ai. well, tā rātou, tō rātou mm, whakamatakutanga, ehara. But nā, ko koe, haere mai, ka moe. Ai, o, tino pai taku moe ki Ai. reira. Ai. Taku moe pai. Ai, nā te pā, nē, he pā mō mātou. Nā kōrero mai ngā Pākehā, oh, that, that you can't have. Haere mai rātou. Haere mai rātou ki te mau kāinga. Oh, yeah. oh this is, um, what is, it's of historical value. This land is of historical value. I said, aye, it is. And they said, oh, you can't, um, you shouldn't have built here. I said, why? Why? Nāku tēnei whenua. And, and e haere mai rātou ki te kimihimi i ngā mea, ngā, ngā artifacts i roto i te ngahere, i te bush. And um, i rapu e rātou ngā clay, clay thing, clay, the clay pipes. Ai, ai. Well, ta, aua mea, aua taputapu tā mātou ngā tamariki, we found them. We found them in Kohukohu in that Herald office. Ai we rā. found a big box of them and we took them and give them to all the kids. Ne? They're not ours, but we took them and we were And playing. ka tohatoha atu ki ngā tamariki, ai? Ai, ka hoatu, hoatu all these clay pipes. Well, they must have been quite historically valuable, but we didn't know that. And we were putting the long grass in it and smoking it. Ah, tutu tango ngā tamariki. Ka So we pai. had heaps. So we knew we had left some up there in that bush because that was one of our places, you know, haere ki te tākaro, haere ki te huna. Huna mai e mummy and daddy mā, kore rātou i kite. and as an adult, these Pākehā women came and they discovered these clay pipes. Oh, nā koutou raka. Oh, and they were so excited. I thought, oh, kare. You know, it's not a discovery. Nā ka tae mai Dix had been building and he had no, no shirt on. He just had his shorts and a hammer and, you know, how the hammer and a belt. And he came to the door and he said, Ia ana koe, what do you want? And they run away. Ka mataku ai rātou ki a Dixie. Ho. And ka kata ai mau with it. Wē. Ko kata, ho. Ho, so, nā, ko tēnā te kōrero. Wētahi whānau i haere mai ki reira, ka tari ai rātou he, he pirihi, they got a priest. Said, mo te aha? Said, oh, he kehua, he said, oh, I think you can't live here. I think you should go. I think not, ehara tēnei wāhi, koutou, you should go. So, ka wehe atu. O ngā, ngā mokopuna haere mai rātou, noho rātou, hanga tēneti, noho i te, i te, i te ngahere, haere ki te tākaro i reira. E kore i mataku, e kore wētahi mea. He wahine tino rangatira koe, auntie, you know, tō tupuranga mai i ngā, mai i ngā pari mānawa o Motukiore, o Te Kohukohu. Ka haere atu koe ki, ki te rapu mātauranga mou ake pea. Ka hoki mai ki te kāinga, ka noho koe hei rangatira ki runga i tō mātou pā. Ai, marika. Ai, Ai, marika. E mohi ana au, tino, tino whai hua i roto i tō, i tō oranga, māu, i tō whānau. E, e kaha anō tāu kia haere atu ki roto i ngā marae, you know, ki mm. waenganui i te iwi, to tātou iwi, kia noho hei pou, kia tū koe ki te kōrero ngā kōre, ki te whakapuakina o whakaaro, a tāhua rawa. Now, e mohi ana au, uh, kei Pikipāria tō wāhi noho, and kei reira he marae, Āe, he marae o tō whānau, o tō hapū, ā, and e mohe noki ana au, ka huihui koutou i roto i, i tō marae, ā, mō tētahi atu o ngā kaupapa, ngā kaupapa pātata atu ki wā tāua ngākau, nē, ko tērā te kaupapa o te piritahi, piritahi. So, so hoi nō, whakamārama mai ki a au, Tō kaupapa, tērā kaupapa, e ahu mai i hea? Ko wai ka noho i roto i tērā mahanatanga? Ā, i tēnei wā, i tēnei wā ka noho, ko noho te tini o ngā wāhine he, he pouaru i āianei kei te rohe o, o Kohukohu, pēnā i a au, i te wā i, i haere a Dix. Nā, ka, ka noho mokemoke, Mm. Na mohi ai koe tēnei, ai, ai. tēnei tūnga, he tūnga pouri, he tūnga rerekē, nē. Wētahi taima o te nuinga o te wā ka hiahia ki te tangi, ki te noho pouri, ki te aroha mōu anahe. Ai, e, ehara he, he mea, he mea pai mō te whānau, nā te mea i kite, i kite tō rātou tō rātou māmā, tō rātou karani e ngoikore ana. Nā, ka tirohia i Kohukohu, ko te nuinga o mātou. Um, wētahi nō ki te kāinga, ko rātou ana e noho e mokemoke. Na ka pā ana tēnei mea te, te mate wareware. Ai. Na ka whāro, whakaaro i au, ā, me karanga, karanga ki a rātou, haere mai, haere mai ki Pikipāri, he wāhi, he wāhi haumaru tēnā. Ai. He wāhi pai. Nā, ko te take, ki te hui tahi, ki te tūtaki tahi, ki te kata tahi, ki te tangi tahi, ki te mahi ngā mahi. Ehara he mahi rangatira, he mahi o te kāinga. Nā, he wā, he wā mō mātou ki te whakarongo, ki a ia wahine, ki te tāne hoki, wētahi tāne, ka tae mai ngā tāne, nā, ka kōrero, engari ka tae mai, ko te mea tuatahi, ka tīmata i te karakia, a muri tēnā he wāhi kōrero, he wāhi whakarongo. Oh. I reira, i ako, i ako te momo o ia tangata. Pouri, Pouri. Wētahi taima ka katakata mārika nā te pai. Engari, i nanahi, i haere māu ki, ki Pikipāria, nā ka rongo ki tētahi o ngā wāhine, i kore taea ia i āianei ki te horoi. Nā te mea ka mataku e ia ki tana wāhi horoi, nē, e, e kore he wāhi pai mōna i āianei, nā te mea i, e pā ana ki a ia tētahi stroke. Mm. So, e kore, e kore tū, e kore tū kaha, e kore haere taha, kaha, e, e mataku, mataku ana. Auntie Pani, i rongo au i a koe e kōrero ana mō tērā, you know, te, te huihui, te huihui a whānau, a marae, um, hei kōrerotanga, hei tuapapa mō ngā mahi i mua i te aroaro. I roto i ōu ake whakaaro, he aha te, he aha te, he aha ngā, ngā take nui o tērā momo āwhinatanga, you know, he āwhinatanga mō mātou o te kāinga nei, o, i roto o ngā hāpori, i roto i te noho mokomoko pea, te puta atu. ki te marae, ki a Waikaiheraini, kia noho tahi nē, kōrero tahi. Ko te, te, te tini o ngā tangata i haere i āianei, nē. Ko te nuinga i haere ki, ki tērā taha o te, o te arai. Nā ka noho mātou, mokemoke ana. Nō reira, mena e kore mātou i whai taima ki te hoatu ki te toenga i runga i te whenua i āianei, me pēhea, me pēhea tātou? Ehara rātou nahe, me pēhea tātou? Pai ki te huihui, pai ki te maumahara ngā mea ngāwari. Ehara ngā mea whakateitei mātauranga, nō. Wētahi tāima āe, engari mō te nuinga o te wā, he mea ngāwari, he mea hūmārie, he mea whakaora tangata, taka, whakaora whānau. Nā, āta whakarongo, āta whakarongo. Tēnā koe. Āta whakarongo. Mena, mena i kite i tēnei ao i āianei, te tini o ngā, o ngā rangatahi matatau, matatau rawa atu rātou ki a, ki a mātou, nā te mea ko rātou i, i whakatupu ake i tēnei wā mātauranga. Nā, i, i rongo ko tētahi e masters or so and so, he doctor so and so, Mihi mārika ki a rātou ngā tamariki, ngā, ngā mokopuna, ngā uri. Mihi, mihi mārika. Engari, ka tirohia i au ki a mātou whanaunga i te kāinga. Horekau he tohu pēnā ana. Horekau. Nā te mea, horekau he moni mō rātou mātua ki te tono atu aua, aua, aua whanaunga ki ngā kura teitei. E kore. Tō rātou mahi mēnā ka mutu te kura, haere ki te mahi, haere ki te kimi moni. Nō reira, ahakoa e, e horekau rātou i whiwhi mātauranga, kei reira tonu te toto, kei reira, Āe, āe. nē, te toto Āe, rangatira. waihotanga iho, nē, aunty. Āe, āe, āe. And, you, and, and tēnei ka mihi atu ki a koe. You know, ko koe te tahi hei, hei arahi a mātou. Mm. Try, try, i ngā wā katoa. Ai. I ngā well, wā katoa. E whaia, uh, tata, tata tain ki te mutanga o tō tāu kōrero, engari, ka kite ahau ki tō pukapuka me tōku. So, hoi no, hei mihi mutanga, Hei kōrero mutunga pea, ka pānui tāu i tēnei pukapuka, ko te pukapuka A Place to Stand, A Country Doctor's Life in Hokianga, nā tō mātou uh, rata, he rata, tākuta, ko Claire Ward. Ai. Um, ki a koe, he, he whakarāpopotonga o tō mahi pānui te pukapuka nei? Ai, i, i, i mau te pukapuka, i puare, e kore au i hē ki te haere ki tētahi atu wāhi, ka hē au ki te noho i te kāinga ki te pānui te pukapuka mai o te tīmatatanga ki te mutunga, engari kore taea nā te mea ka waia Haere mai ki konei māu e mahi pēnei me pēnā. Engari, i noho i au i waenganui pō, pānui tēnei pukapuka. Nā te mea, waenganui pō, e reka e tangata haere mai ki te haka hōhā, ki te, ki te whakamahi ai i a au. Nā, ka mihi au ki a, ki a, ki a Doctor Claire. Ai. Nā, i, I, i rapu e ia he mea Māori, te mārama, te, te mōhioranga Māori. Āe. Nāna i tuhi i roto i te reo Pākehā, Āe. nāna i tuhi hoki, nāna i kimi ngā kupu mai a Hōne Taimana ki te, ki te whakakake ake wana, wana reo. Ā, he wahine hūmārie tēnei. Oh, āe. Engari he wahine hōhunu. Āe, Hōhunu. you know, nā ōna kupu i tuhi ai ka kite koe, ka pāngia koe, ka rongo koe. Āe. Āe, āe, and me i roto i tēnei pukapuka ko ngā whakaahua ataahua ngā whakaahua, nē, rite pū ngā wāhi o, o, o Hokianga tika, tika rawa atu. Nē. Āe, āe. Nē, me ngā kōrero, ngā wāhi. Ai, and tu atu, you know, i ngā mahi a ngā tāngata, and ai, horekau au e mōhio ana, but e pai tonu, pai tonu. Um, ai, so i rongo. Ai, e, e, you know, pai, ahakoa i, i pānuitia tēnei pukapuka, ka hiahia i au ki te pānuitia anō. Ai, me haunoki. Ai, me haunoki, auntie. E. Ko taku, taku whakapono mena i pānuitia te pukapuka hoatu ki tētahi atu tangata nā rātou i, Ai, i ako. Ko me mai taku kōtiro a Ani hihi ana. I said, ai, kia ora. Ai. Ai, ko, ko, ko me mai tētahi atu aku ho, oh, tino pakeke ki te, ki te, ki te utu, ki te whiwhi tētahi o ēnei pukapuka. O nā, nāku e ringi atu ki taku whaea kia, kia hakapati atu ki a ia, kia, māna i hoko tētahi kape mōku. So, ai. And pai noki, auntie, you know, te, te āhua o te, te uhi, ne? Ai. Ngā karakara. Ai, tika. Tika. Ngā karakara, ai. Nana, titiro mai, auntie, ko tēnei taku bookmark. Oh, ka pai, ka pai. Ai. So, ki a koe, he aha te, he aha te mea favourite? Kei a koe tētahi mea favourite, oh, I'm sure. No, he mea, te tini o ngā mea favourite. And me, he mea katakata. Pānui au te, oh, yeah, oh, kata pai au. I, ne, ne, me, me, i whakaaro i au mōna i te wā i, i haere mai ia ki Hokianga, ka tae ki te surgery, to the clinic, and ka haere ia ki waho and request a patient, ne? Ai. Tēnei māu e Maraea to hoa, Doughboy. Ai. Ai, kia ora, i pānui au, kata pai au. Mr. Mākene, Mr. Mākene. No, horekau i tangata i, i tū. Na ka whakahoki ai ki tana tari, na ka tatari, na ka haere ki waho, na, oh, Mr. Mākene. Ai. Mr. Mākene, no, horekau i utu. Yeah. Doughboy, oh, ka tū mai Doughboy. Na, haere mai. Tētahi o ngā mea pai ki ahau i tēnei pukapuka ko, ko te hononga o te ao o te tangata ki te ao o te taiao. Ai, ai. And, and te tirotiro, to observe, te tirotiro i te taiao. Ai. You know, and hea te wā pai kia, kia haere ki runga i tētahi poti, you know, whakawhānau pēpē. Ai, pai. Pai, te maha o ngā mea, nē? Ai. So mehemea ka kite koe ki tētahi mea pai, ahakoa i roto i te reo Pākehā, pai ana māu e pānui, ka, ka whakaaro hau. And tētahi o ngā mea pai ki a au, ko ana, wana whakaaro e pā ana ki te rerekētanga o te Māori ki te non-Māori. Nē? I thought that ataahu tērā. You mean Māori, you mean non-Māori and he rerekētanga. Well, i tōna, i tōna tirohanga i aua, ta, i aua rā, nē? Uh, whakaaro au, kei hea tērā, hiahia ana au te pānui atu. Nā, me ngā, me ngā pikitia nei, ko Saint Trees tēnei. Kore kau au mōhio ko tērā te ingoa o tērā um, whare karakia, whare karakia katorika. Ai. Ka rapurapu, ka rapurapu. Ai nā, ko tēnei he tuhinga mai i tētahi i ngā hōia i haere ki tāwāhi. Ai, pai, pai koe i pānui. Nē, nā, one night when he was well into his eighties he fell and broke his hip. His heart had grown old along with his bones, and it could not surmount the anaesthetic, and so he died in a hospital bed, a long way from Italy and out of sight of Maungataniwha. Beautiful. Isn't that beautiful? This is just a he wāhi. There is something mysterious about a doorway. It is a place between two spaces and the means by which a person leaves one place and enters somewhere else. It's just little bits. So if you if you if you see something, And this one, you know, aye. This is talking about at, at his tangi, another old man, a Pākehā man, walking on two sticks, looked at his body in its coffin. He saw the coffin's nakedness. The whare waited while he went home and returned with the flag they had fought under together all those years ago. One old soldier saluted another. Wow. Here. Clever. When I first went to Mangamuka Clinic in the 1980s, all the older Māori people spoke Māori. One or two of them spoke only Māori and had just a few words of English. I liked that feeling of stepping into some other reality that was not mine, but a parallel universe. Clever, eh? Very So kia clever. koutou mai e hakarongo ana, Ai, oh, ma koutou e ai. tiki tēnei pukapuka. Ai. Pai. Hui nā, auntie, um, tau mai ki te mutunga o tō tāua kōrero, ka nui te mihi atu ki a koe, ka nui, ka nui, ka nui tōku ngākau ki a koe, uh, me te aki ki, te, ki ngā tangata kia hakarongo ki tēnei, ki tēnei um, rerenga. he rerenga, nē? Ki tēnei rerenga, kia rongo atu ai koe wētahi o ngā kōrero i kapohia o tētahi atu o ngā wā, hei tōtō i roto i ēnei rangi tae noa atu ki ngā rangi anamata. No, i rongo au ki tērā kupu, anamata ma onamata. Ah. So, ha, te kupu anamata, oh, ki te past. No, press future. And ko te onamata, the past. So, hoi nā no i tēnei wā. Um, ko Wikitoria tēnei, hari pai au te hoki mai ki konei, ki te kōrero, ki te kāki waha, ki te whakawhitiwhiti whakaaro, e rā āhuatanga katoa, he āhuatanga rangatira. Tēnā no tātou.